buenos días. Aquí estamos ya en la zona de pesca. Vamos a poner esto bien, que yo creo que está bien ahí, ¿no? Un poquito menos. A ver. Ahí está del carajo. Vamos a preparar un minnow, porque a primera hora siempre meto el minnow. Y vamos a echar un poquito de curry hasta la zona de pesca. Así que esto por aquí. Pues vamos al curry de buena mañana. Y así entramos en calor. Ya está bien, dejamos el carrete flojo, pero no tan flojo. Aquí vamos a poner. Ahí, vamos a poner. No, está escapado. No sé. Vamos a tirarlo otra vez. Me ha picado, ¿eh? Parece ser que me ha picado un calamardo. No. Me ha picado, pero se ha soltado. A ver. A ver si quiere picar. Eso es despegado de fondo más o menos 1 metro. Ahí me ha picado, pero se ha escapado, tú. Vamos a ponerle resto. Buscando calamares. Vamos a ver si encontramos calamares. Parece que es la senda de calamares. No sé. A ver si encontramos calamares. Despegado del fondo.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this wasteland under eye. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me Let me get closer to the light. Let me go under the water till I can breathe close through the night. I won't let go until the sunrise. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Wave goodbye to your city life and say hello to the desert sky. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape
into the great unknown. Let's escape. Let's escape. Let's escape. ¿Qué? Escúchame, me ha picado una jibia grande y cuando iba a cogerla se ha escapado. Un choco grande y se ha escapado. Aquí, lo tenía enganchado y iba con la repa. Pero grande, ¿eh? ¿Qué? Era gordo. Era gordo. Old walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, old walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I did. Oh, I didn't see it coming. Picada, no sé qué coger me ha picado, pero algo me ha picado. Qué rica. Tira, esto no me acaba de llevar, ¿no? Tengo la línea del currito aquí, ¿no? Una caballa, pum. ¡Ah, no! Una brica. Una brica, hermanita. Mira, chaval. Una brica. Ah. Luego corta de nuevo. Un parquito, ¿no? Un parquito. Un parquito. ¡Uy! Se cae. Cago en la madre. Yo que me vas a llenar todo. Un parquete. Vamos con más chaves. Y algo abajo. Comer más o menos de una taza grande. Don't tell me why. I know, no, you won't save my life. Save my life. Baby, keep on, you making the waves. You
Casi. Casi está jugando. If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosions? Too great to be landed. Too great to be We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the light won't scare us falling. So rise up. I'm too great to be landed. Way too great to be Ahí abajo ya. Choppers, fly by them like choppers. Better took those risks. Hold one of my fists, we fire starters.